وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Гьали бу ай, особенно ай, ибадатланы айы. Нечик де ибадат этип тургъан учун да пайдасы бар, тек гьарамдан да сакъ болма тарыкъ. Гьалиги заманда лап да кёп юрюлеген зат, иш этип мен алгъанман, Муслим, имам Муслим китабы. Базы билесиз, дюньяда экинчи ерде китап. Биринчи Бухари, экинчи имам Муслим. Шону шаргьы. Шу имам Муслимге де шаргь этген имам Навави. Билип къоюгъуз, имам Шафиини лап да уллу алимини имам Навави этген шу бары да савлай дюнья охуй шу имам Муслимни шаргьы булан имам Абу Гьанифаны. Абу Гьанифа тюгюл, имам Нававини. Бираз геч, 12-ден сонг этгенсиз, дейми? Так, Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам, бу мен сизге айтма сюемен, бу хаварижлер гьакъында. Харижи деген кимдир? Хаварижлер. Шу адамлар билмесе ярамай. Не учун билмесе ярамай? Сиз шолар артда тюшмесиз учун. Хаварижлер деп айтагъанлар, любой уллу гюнагьны капирликге чыгъартагъанлар, шолагъа айта хаварижлер. Любойугъуз интернетге языгъыз, сюйсегиз китаплагъа, любойгъа къарагъыз, хавариж деп ким десегиз, бир адам намазын къойду, капир деп айтагъанлар шолар. Ораза къойдунг, капир. Къабургъа бардынг, капир. Устазгъа бардынг, мушрик, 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 дагъы зат ёкъ. Бары да любой гюнагьны, почти любой гюнагьны, аз-маз гюнагьлар, может, айтмаймысан кимлер, шо тайпагъа айта, кимлер деп, шолар айта харижитлер, хаварижлер шолар. Шоланы гьакъындан бу гьали чыкъгъан халкъ тюгюл булар. Булар чыкъгъан Пайхаммарны заманындан берли. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оланы гьакъындан да айтгъан. Тек кёбюсюн Али асгьаба къыргъан, Али асгьабаны заманында вообще бек чыкъгъан болгъан булар. Бу барын да къыргъан Али асгьаба. Тек сонг олардан сонг къалгъан гьали де бар. Бизин жагьиллерибиз шо артына тюшегенлер. Тек шоланы гьакъындан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассалам Йеменден гелген болгъан шулай бир алтын. Тазаланмагъан. Топурагъы да бар, темири де бар. Ну, алтын шулай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къарай, гьали масала, топуракъ демесе де, къарай, къарай, осаллар бар. Бек билегенлер бар, иманлылар бар. Олар иманлылар бермесек, олар итак межитге геле, олар итак. Межитге гелмейген бираз осаллар бар чы. Пайхаммар къарап, гьа, оьзюню ижтигьатына гёре ойлашып этип, Пайхаммар алейгьиссалату осал, иманы осаллагъа бере, шулар динден тайып къалмасын деп, огъар бере, огъар бере, дёрт пайлагъан шону. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шону этеген заманда бир гиши туруп, о заман Пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, я Набияллагь», бизде агъай деп айтагъан йимик юрюле болгъан арапларда. Бир гиши туруп: «Я Мугьаммад», вообще, бу эдепсиз. «Я Мугьаммад, иъдил. Гьей Мугьаммад, адилли юрют сен, адилли тюз этмейсен сен», — деген Пайхаммаргъа, Расулуллагьгъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Вайлака, адаш, шей болсун сагъа», — деген. «Ва ман яъдил иза лам акун аъдил». Эгер мен Аллагьны элчиси, Аллагь мени йиберген имам, бу бар гьакъгъа инанып йиберген оьзю Аллагь. Аллагь эгер магъа инанып йиберген буса, сен инанмайгъан сагъа, адаш, шей болсун сагъа, деген. Пайхаммар алейгьиссалам сёкген о адамны. О айтды, Пайхаммар: «Лакъад хибту ва хасирту ин лам акун аъдил». Эгер мен де адиллик этмесем, битди, мен уже, мени ишим битди, деген. Мен адиллик этмесем, деген, мени ишим битди, деген. Пайхаммар айтды. Ону маънасы: мен адиллик этемен, деген. О заман Омар асгьаба, баягъы игит, айтгъан: «Я Расулаллагь, башынгны къысайым шу мунафикъни», — деген. Бу айтгъан: «Олай этме», — деген. Халид асгьаба ачуву чыгъып, Халид тургъан: «Я Расулаллагь, башынгны къысайым шону», — деген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Вёрегиз, Аллагь сакъласын, халкъ сёйлер, Пайхаммар асгьабаларын оьлтюре деп айтып сёйлер, вёрегиз, айтып къоймагъыз», — деген о. Пайхаммар дагъы да айтгъан ону: «Инна гьаза, — деген, — ва асгьабугьу, шу да, шугъар ошайгъанлар да, — деген Пайхаммар алейгьиссалам, — якъраунал Къуръан ла южавизу гьанажирагьум». Шолар Къуран охужакъ, деген. Булар, къара, Къуран охуйгъан бусурманлар олар. Капирлер тюгюл олар, харижитлер, бусурманлар санала. Имам Шафии токъташдыра шунда. Бар бир-бир имамлар капирлер деп айтгъан олагъа, оьзлеге, неге тюгюл эсе, Аллагьны къолу бар дей, аягъы бар деп айтагъан затлар бар. Тек имам Шафии де, дагъы да башгъалар да токъташдыра, шо болсун, шиит болсун, Аллагь деп айтгъан сонг, къыблагъа бакъгъан сонг, шоланы биз капирликге чыгъармайбыз деп айта имам Шафии. Пайхаммар айта алейгьиссалам, олар Къуран охужакъ дей. Къуран охужакъ оланы, тек Къураны оланы оьтмежек, юрекге багъып оьтмежек дей. То есть шу еринде охуп туражакъ, ичерде арив охуй, тек юрекге, юрегинден охумай олар деген. «Ямрукъуна мингьу кама ямрукъу ссагьму минар рамия». Шулай окъ атгъан заманда мишенден стрела учуп чыгъып гете чи, шолай динден чыгъажакъ деген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу да деп гёрсетген, шу адамны гёрсетген, и шуну асгьабалары, ну, шуну ёлдашлары деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Валь бу имам Муслимни китабыны мен артына ачсагъыз, любой китабыны артына бар фихриса, ну, не дей о, заты, Ичделиги китапны. Гьа? Китапны ичделиги деп айтады. Китапны ичделиги. Къумукъча сёз. Китапны ичделиги. Шо содержаниясы, бар зат бар. Шонда харижит деп тапдым муна шунда. Любой китап ачсагъыз, артында шо гьадислени де бар. Харижит тапсагъыз, муна шулай заты бар шонда. Гьали экинчи гьадис, шо хаварижлер гьакъындан. Абу Али асгьаба шуну дагъы да гелтирген шулай гьадисни. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шоланы барысын да зат этген дагъы, сёкген. Сёкгенден къайры уьстевюне Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам, Бухариде бар, мен о Бухариде успеть этмеймен тапмагъа сизге, бугюн бираз геч болдум. Иншаллагь, Бухариден де гёрсетежекмен. Бухариде де бар о харижитлер. Муслимде де бар, бар дейди китапларда бар о. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, шоланы оьлтюрме тарыкъ, эгер мени вакътимде болса шолар деген, Пайхаммар айтгъан, Расулуллагь. Харижитлени айтгъан, къатла Адин, Адны къавуму болгъан чы. Ад деп бир Аллагь пайхаммар болгъан. Къырып битдирип къойгъан шоланы халкъын. Шоланы йимик къырып битдирип къояжакъ эдим деп айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам харижитлени. Мен муну неге айтаман? Неге тюгюл эсе, гьали бизде о Костекский деп бар. Верегиз, вере, яшлар, о мени душманым тюгюл о. Мен имам болгъан сонг, мен сизге жаным авруп айтаман, шолар харижитлер. Не учун, не, къайдан билебиз ону? Мангалайына язылгъан, язылмагъан. Неден билебиз ону биз? Шолар тынглайгъанлар, шоларда любойну къарасанг, капир, мушрик, капир, мушрик. Айтаман, оьзюгюз эшитесиз, къарагъыз, ачыгъыз видеоларны. Бир, экинчиси, барыбыз да аталарыбыз оьлген, жума гюн болгъанда барыбызгъа шуну аталарыбыз салынгъан, жумагъа салынгъан шунда, барыбыз да. Мени атам оьлсе де, шо адам къылмай, шо ерде токътай. Не учун къылмай? Вопрос. Неге къылмай? Неге тюгюл эсе, мени атама капир деп айта о. Къылмайгъан себебин билесиз. Сизин агъагъызгъа, атагъызгъа, шо бизин шунда жагьиллер бар, Костекский тынглап, огъар, бугъар тынглап, жаназа къылмай. Неге къылмайгъан себебин билесиз. Шо сизин атагъызгъа шо олтуруп турагъан сопляк капир дей. Бусурман тюгюл дей. Гьали шону мен имам, молодец, яш инишке, молодец деп айтма тарыкъман мен, адам сен, эй, къурумсакъ деп айтма тарыкъман. Шону сиз барыгъыз да билме тарыкъсыз, харижитлер бир заманда да, гьар заманда да бусурманлар оьлтюрюп гелген. Пайхаммарланы китап гьадислерине къарагъан заманда, пайхаммар гьадислерини имамлар барысы да токъташдыра, кличка къойгъан. Гьум къавмун якътулунал муъминин. Шо къавум, харижитлер, только бусурманлар оьлтюре, дагъы адам оьлтюрмей, билип къоюгъуз шону. Бизин арап гьали де о Табукда дарс бере, Арабияда Табукда дарс бере. Болгъан хабарны айта, бир хабарны оьзюню вакътисинде. Шо Иракда затда бек яман зат болуп, шо харижитлени районундан чыгъа эдим дей. Харижитлени шо районундан бир ерден чыгъып гетип бара эдим. Гелген баягъы, стой деп токътатды дей, токътадым дей. Кимсен, бусурманмысан деп сорады дей. Сразу башыма гелди дей. Охуп билеген адам болгъан. Сразу башыма гелди дей. Булар чы бусурманлар оьлтюре. Харижитлер буса да, Иракда араплар бар да, бусурманлар олар. Башыма гелди дей сразу, я булар чы оьлтюрегенлер аны, бусурманлар. Гюнагь болса дей, мен христианман деп къойдум дей. Гьа, яхшы, яхшы, гетди дей. Чыгъып къутулгъан о адам. О уже оьзю хабарлай, шулай болду магъа дей. Аллагь гьакъ учун ант эте дей шо гиши. Учитель айтды. Мен шонда бусурманман деп айтгъан буса, мени оьлтюре шо дей. Муна шулай харижитлени хасияты шулай. Шоланы, нечик айта, къумукъча, къаралдылыгъын кёп этме ярамай. Къаралдылыгъы не заманда? Шону янын тутагъанлар болмагъыз. Жагьиллер ишлер бар, кёп бар. Оланы йимик турма сюе, оланы йимик бизге эреме сюе. Эй, сиз ошибкасыз, хатасыз яшай. Албани, Усаймин, не билейим, дагъы да кимлер бар? Ибну Баз. Ибну Баз болсун. Шо барысы да, Ибну Къаййим, барысы да харижитлер деген. Барысы да. Олар магъа къардашлар тюгюл. Олар магъа душманлар да тюгюл. Мен сизге видеолардан къарасагъыз, любой адам сиз оьзюгюз де билесиз. Ончакъы капирлик ёкъ, къардашлар. Къабурлагъа барса, капирлик болмай. Устазгъа барса, капирлик болмай. Сурат такъса, мушрик болмай. Болуп болмай, ончакъы да мушрик деген зат кёп зат о. Шону учун билип къоюгъуз, любой гюнагьны капирликге чыгъартагъанлар, шолар харижитлер, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам барын да шоланы сёкген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, имам Муслим гелтире бу гьадисни, 2452-нчи гьадис. Имам Муслим муна. «Яхружу фи гьазигьил уммати», Пайхаммар айта, мени умматымдан чыгъажакъ дей бир къавум. «Ва лам якъул мингьа», ондан деп айтмагъан дей, шу умметден чыгъажакъ дей. Получается, Пайхаммар гьадиси, гьали имамлар гелтире муну, то есть умметден деп санамагъан бугъар. Мени умметимден деген буса, значит, Пайхаммар умметинден чыгъагъан халкъ деп айтажакъ. Шону учун Пайхаммар шу умметден чыгъажакъ деген. Бир оьзюнден айырып сёйлеген. Бир къавум чыгъажакъ дей, «тагькъируна салатакум маъа салатигьим». Оланы намазына къарасагъыз, сизин намазыгъыз вообще копейка тиймей. Шончакъы да намаз дей. Гёргенсиз чи, тейкюн. Гёрсетейим. Билесиз оьзюгюз де, менден яхшы. просто бар чы, разминка. Спортзалгъа гирип къалгъан, ну, мысгъыллап айтмайман, реально шо кюйде эте, барыгъыз да гёресиз. Пайхаммар айта тура, мана, ана, 1400 нече йыл гетген. Оланы намазында, сизин намазда сиз деп турасыз, дей. Сизин намазыгъыз бир кепек оланы намазына къараса, шо къавум чыгъажакъ, дей. Пайхаммарны гьадиси. فيقرؤون القرآن, Къуран охужакъ. لا يجاوز حلوقهم, тамакъларындан да оьтмежек. Къара, охуй, иман, иман къайда? Иман юрекде тюгюл. Иманы гетмей, шонда гетмежек шоланки. أو حناجرهم деген, يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية, шо окъ атгъан заманда шо мишенни тешип чыгъып гете, гёрюнмей кюйде. Шонча да бек динден чыгъажакъ, дей. Шону айтгъан дагъы. Сонг, فيتمارى في الفوقة هل علق بها من الدم деп. شيء من الدم. Бу айтагъан зат, шонча да бек тез чыгъажакъ, дей. Шо окъ атгъан адам, сонг стреласына къарагъан заманда шо, ну, даже къанны да гёрмей. Шонча да бек чыкъгъан. То есть шолай динден чыгъажакъ деп гелтире муну. Пайхаммарны, алейгьиссалату вассаламны, даже Пайхаммар алейгьиссалам оьлтюрюгюз деп де айтгъан. Азан ала биз оьлтюрмейбиз. Пайхаммар гьадислери бар, алейгьиссалату вассалам, оьлтюрюгюз деп де бар гьадислер. Ону мен сизге айтагъаным, шонча да яман къавум, сиз олагъа ошап, сиз Пайхаммарны алдына сиз баллар алмайсыз, билип къоюгъуз. Аллагьны алдына сиз баллар алмайсыз, олагъа ошап, тюклер къоюп, мыйыкълар къоюп. Динни этигиз, дин. Пайхаммарны гьадислерин охусагъыз, сиз англажакъсыз. Охумагъан адам, гьали къара, нече имам бар? Имамлар минглерден бар, минглерден бар имамлар. Мазгьаб нече бар? Дёрт мазгьаб бар. Къара, башынга гирип къойса, гьакъылынг бар буса, неге бары да имам оьзю сюйген кюйде маъна чыгъармагъан? Неге чыгъармагъан? Муна имам Навави, Шафи мазгьаб. Бухариде дюньяда лап да биринчи ерде имам Аскъалани, эшитгенсиз, имам мугьаддис, дюньягъа айтылгъан мугьаддис. Шафи мазгьаб тутгъан. Неге Бухариге шонча, Бухарини чечип шулай аша къойсам бола, шонча да китаплар язгъан адам, неге оьзю мазгьаб къуруп, неге, мен билемен чи деп, имам Шафиини сан этмей, неге оьзю гьадисни билеген адам, неге оьзю юрюп къалмагъан? Неге тюгюл эсе, имамлар салгъан сегиз условия бар. Сегиз условия Къуранны гёнгюнден билме тарыкъ. Минимум, лап азын санай. Может, кёп болма да, 3000 гьадисни гёнгюнден билме тарыкъ. Бары да заты. Кимден гелген, къачан гелген, не затды, къайсы гючлю, 3000 гьадисни лап минимальный деп санала, 5000 деп де бар. Шондан болма тарыкъ. Сонг, къайсы аннулировать этген гьадис, къайсы зат, мусталагьланы, о усулланы, сегиз илмуну шулай. Просто семечка йимик чертеген адам болма тарыкъ. Шоланы этсе де, шола барысы да мазгьаб тутмагъан биз сизлер. Минглерден бар алимлер, амма болса болсун, бары да шо мюкюр болуп дёрт де уллу имамгъа. Оланы йимик бир адам ёкъ деп, бары шоланы тюбюне гирген. Тюнегюн намаз башлагъан сиз, биз инишкалар, агъашкалар. Биз, ой, я, олай гьадис бармы? Гьадис бармы огъар? Я, олай гьадисни тикенде билмейсен сен. Гьадис бар. Нече гьукму бар деп сизге де. Просто информация сизге. Гьукмулар дюньяда, гьукму деген зат. Гебини бузса булай бола. А бираз булай этип къойса бузулмай къала. Палай этип къойса намаз бузула. Булай этип къойса гьукму деген зат, англайсыз, решение, гьукму, агькам. Гьукмулар почти миллион бар. Почти имам Абу Гьанифа лап да уллу, почти миллион гьукму чыкъгъан. Дюньяда решениялар. Нече гьадис бар деп сизге, токъташгъан, лап да достоверный, гьукму алмайгъан, ярайгъан гьадиси нече бар? Даже 10 минг де ёкъ. 5-6 минг бар, лап кёп бар буса. Къара, 5-6 минг гьадисден чыкъгъан миллион гьукму. О гьукмулар барысы да чыкъгъан, шо 5-6 минг гьадисден чыкъгъан бары да. Ону маънасы, бир гьадисден, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир гьадисинден имамлар почти 15-20 затны алгъан. Гьали бугюн биз айтабыз, амин, раббал аламин деп айтдыкъ, масала. Бизде проблемный зат. Биз сразу огъар Пайхаммар айтгъанмы? Айтгъан. Именно шосун айтмагъан, Пайхаммар, имамлар къайдан алгъан шу затны? Къара, булай заманда воздухдан къурмагъан шариат. Шариат къургъан Къурандан, гьадисден къургъан. Муну къайдан алгъан? Пайхаммарны, имам Бухариде бир гьадис салып, китапны алып гелмей къойдум. Как раз онда бар эди. Имам Бухари гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам намаз къылгъан, «Самиаллагьу лиман гьамидагь» деген Пайхаммар алейгьиссалам. Артдагъы адам «Гьамдан касиран таййибан мубаракан фигьи» деп шу аятланы къошгъан. Маънасы, Аллагьгъа макътав болсун деген зат. «Самиаллагьу лиман гьамидагь», Аллагь эшите макътав этегенлени деген. Артдагъы адам буса, дагъы да болсун, таййибан, яхшы болсун, бек берекетли болсун, о, бу деп, шо гиши артдан айтгъан. Пайхаммар намаз битген заманда, ким эди шо сёйлеген, ким эди деп бурулгъан, о адам къоркъуп, о, артдан бир зат этип къойдум деп тургъан. О гиши, мен эдим деген, таякъ тиекен деп тургъан Пайхаммардан алейгьиссалам. О айтгъан, я, сен къоркъма деген. Просто сен айтгъан затны берекетин малайиклер бар эди, шу зувабын язма чабып ойнагъан деп. Къара, далил. Имамлар чыкъгъан далил. Гьа, шу Пайхаммар айтгъан буса да, Къара, тасбигь къошма ярадымы? Пайхаммар урушгъан болгъар, наоборот, макътагъан ону Пайхаммар. Гьа, гьадисден, значит, англашыла, шулай бир любой тасбигьни, намаз бузмайгъан тасбигьни къошма ярай. Муна гьадис чыкъгъан ер. Олай гьадислер, биз англамайгъан гьадислер кёп бар. Имамлар къайсы гьадисден гьукмун алгъанны биз просто билмейбиз ону. Жагьиллер англатып болмайсан, именно Пайхаммар айтгъан дей. Я, англамагъан, не, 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 именно Пайхаммар айтгъан. Я, ел башы болсун, англамай, англатып болмайсан. Имам Шафии не айтгъан? Охумагъан адамгъа, авлия адамгъа постоянно мен уртдура эдим деген. Амма охуйгъан, бир аз англатып болагъан адамгъа постоянно мен уртдура эдим деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Дагъы да айтгъан: «سيكون بعدي من أمتي», мени умметимден чыгъажакъ деп де айтгъан. Мени умметимден чыгъажакъ деген, именно шу гьадисни бираз эркин этип язгъан да. Дагъы да оланы гьакъында айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, муна шу тамагъын оьпмежек деген. «من أبغض خلق الله إليه منهم أسود». Шоланы ичинден, о Пайхаммар заманында болгъан, Асвад деп бир адам бар деген. Аллагьу Таала яратгъанча халкъдан лап да Аллагь ачуву чыкъгъан адам шо деген. О буса хариджитлерден. Хариджитлерден. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам даже айтгъан, ону кисти ёкъ деген, шу кисти тюгюл, шу затдан. Локотдан шунчасы ёкъ шону деген. Шу ери эмчек, къатын гиши эмчеги йимик деген, шу къолу. Шу ери шишип тура, и башы да итти, как эмчекни йимик шу къолу деген. Ну, къолу ёкъ буса иш бола шолай. Англашылды чы? Али асгьабаны заманында оьлтюрген барын да шоланы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Али асгьаба, шонда Асвад бармы деген, шо гишини ахтара. Ёкъ онда дей. Нет. Гьали биз барын оьлтюрмейбиз шону. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, излегиз шону деген. Тапмайбыз деген, бирдагъы излегиз шону деген. Сонг тапгъан. Ачгъан къолун, шо Пайхаммар, Али асгьаба гёрмеген чи ону. Шо Пайхаммар да гёрмеген о гишини, нечик де муъжизатын айтгъан. Али асгьаба айта, машаллагь, нече де герти айтгъан эди Пайхаммар алейгьиссалам деп. Къолун къарап, ай, шо Пайхаммар сыфатлагъан кепде къолун тапгъан. Шо гишини шо эмчекни йимик болуп шо ери. Шондан сонг альгьамдулиллагь деген. Шоланы лап да яманын оьлтюрген Али асгьаба радияллагьу таала ангьу. Шу бизин билип къоюгъуз, яшлар. Хариджитлеге сиз ошасагъыз, Аллагь сакъласын, сизге Пайхаммар да ачувлана, сизге. «من أبغض خلق الله إليه». Лап да ачувлуланы бириси деген шо адам. Шону учун бугюн буса шо сиз къарайгъан, шо сиз ошатагъан шо костекскийлер де, башгъалар да просто шолар хариджитлер. Шону сиз билме тарыкъсыз. Аллагь сизин де, бизин де олардан арек этсин. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ачуву чыгъагъанлардан да бизин Аллагь этмесин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Сонг да бир дагъы бир сорав. Шу 12 де нормальныймы сизге, къыйышамы?